Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November ha pa 20 nyi, shinˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ 13 ka naˆ 9 te leh 12 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve lehˬ maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ tawˇ yaw ve, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ nyi ma cawˬ ve leh, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ chaw mawˇ hpehꞈ la htaˇ, yaˇ ehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ baˬ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, maˇ kehˬ daꞈ ve mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi chehˇ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ htaˇ gaˬ k'o, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hk'a biˇ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e, oˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hk'a biˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Dawˇ mawˬ ve leh awˬ tehˬ awˬ na mawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ. Europe mvuhˇmiˬ Belgium lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ma, ngaˬ hui awˬ viˉ ma Ferry, ngaˬ hui Facebook online awˬ hk'oˆ lo hk'ai taˍ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'ai leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ leh a shaꞈ 25 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ miˍ lawˬ ciˇ kuiˬ, aˬ miˍ lawˬ ciˇ tuˬ awˬ pon aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ awˬ paˇ lo mui leh law taˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi awˬ yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ heˆ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ la-oˬ ve kaꞈ taꞈ iˉ maˇ chehˇ. Chaw nyi oˇ nyi, chaw na oˇ na, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ laˇ. Hk'aˬ teˇ hkeh le ngaˬ hui g'a ciˇ tuˬ ve aˬ miˍ lawˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ nyi leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le te pyawˬ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve hk'e le te chehˇ ve ceˇ. Teˇ hkui gaˬ leh aˬ miˍ lawˬ deh la ve yoˬ. Awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ shiˍ daꞈ leh aˬ miˍ lawˬ hk'aw ca loꞈ mui ve, aˬ miˍ lawˬ hk'aw mui ve k'oˆ ve chaw, teˇ paˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ te leh teˇ bawehˇ ve awˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh mui ve, teˇ paˇ laˇ k'awꞈ yehˬ miˉ ehˉ cawˬ ve, oˇ kaˬ lo yehˬ miˉ ehˉ paˇ awˬ yaˇ paˍ mui ve, chaw paˇ awˬ pa mui ve, oˇ paˇ k'awꞈ hpaw ma teˇ ceuˬ leh mui taˍ ve, chi hk'e te nyi mui taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ lawˬ chi k'awꞈ tawˆ k'ai laˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi k'oˆ ve, Hto ngaˬ paˇ ngaˬ paˇ, aˬ miˍ lawˬ k'ai laˇ-oˬ mehˍ, aˬ miˍ lawˬ k'ai laˇ-oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ ve, k'o yawˇ mehˆ g'uˇ paˇ awˬ chehˇ leh nyi-a ve pa taw leh, aˬ miˍ lawˬ k'ai mehˍ k'ai mehˍ po htoˇ, geh jaˇ geh jaˇ k'oˆ ve, aˬ miˍ lawˬ g'aˇ hteꞈ k'ai k'o, suhˆ cehˬ teˇ laiˉ maˬ hpaˍ k'ai laˇ k'o, yawˇ k'awꞈ nyi, Ngaˬ paˇ ngaˬ paˇ oˇ nyi, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ meh ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e le law k'oˆ ve k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ, chaw aˬ nyi k'o yaˇ nehˬ naˉ ne maˇ biˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ yawˇ k'oˆ ve pa taw, oˇ g'uˇ suhˍ mui-a ve awˬ pawehˇ ma ci k'ehˇ te leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ leh g'uiˬ daꞈ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaˇ paˍ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ aꞈ maˇ maˍ piˇ laˇ k'oˆ ve, awˬ pa k'oˆ ve, Yaꞈ nyi siˉ yoˬ lo yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ chi k'awꞈ nyi k'awꞈ nyi leh po htoˇ meh, aˬ miˍ lawˬ meh geh jaˇ mehˍ, a loˇ ciˇ sha jaˇ mehˍ k'oˆ ve, hto co nyi co nyi hpe nyi moˍ moˍ moˍ, g'aꞈ mi la yoˬ, g'aꞈ mi la yoˬ k'oˆ ce. Hk'e te leh oˇ pawˆ chehˇ ve awˬ hpawˇ ma, Ha nyi la, ha nyi la, a nuˉ nehˬ ha g'a nyi la k'oˆ ve, oˇ nyi g'a g'a hpoˆ nyi piˇ naˉ, co moˍ hk'aw nyi hpoˆ nyi, oˇ co nyi a pa pa co nyi moˍ hk'aw nyi, neꞈ e k'ehˇ shehˍ te leh g'uiˬ maˍ laˇ chehˇ ve yaˇ co nyi neꞈ e nyi-a ve k'oˆ ve ce. Oˇ ve oˇ hk'e k'oˆ a laˇ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma nyi g'aˇ chi, Oˇ yaˇ paˍ chi maˇ hpehꞈ law, nyi ma maˇ biˇ-oˬ law, g'uˇ-oˬ law dawˇ ve naˉ, hk'e te awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui geh kaꞈ chi hk'e le ve yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ g'a hpuˇ a htaˇ na-e ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ g'oˍ oˇ ve htaꞈ shiˍ gaˇ k'o caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e te k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh yaˇ paˍ chi taꞈ iˉ meuˬ sheˍ leh dehˬ leh te leh k'oˆ ve, Yaꞈ nyi ngaˬ pa ngaˬ huiˉ nehˬ cawˬ kaˬ lo ciˇ ve htaꞈ nawˬ huiˉ nehˬ awˬ pon a ciˉ shoꞈ shaꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ law k'o, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Sorry mehˍ, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'a leh paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ awˬ gaˬ kaꞈ ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ sheˍ. Awˬ shuhˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ kaˇ ve ceh ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ e gaˬ ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh a htoꞈ ma hpehꞈ la le, cancer k'oˆ ve hpehꞈ la ve pa taw, gu k'o awˬ hpfuhˇ peuˬ ve ceh yoˬ, maˇ na-e g'a-oˬ ve tehꞈ shiˍ leh yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ ve a naˍ htaꞈ taˇ gu loˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ suh ngaˬ suh laˇ k'o, ngaˬ ve mehˆ shiˍ chi ngaˬ ve yaˇ paˍ keu piˇ hk'a dehꞈ mawˬ piˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ a laˇ teˇ nyi gaˬ k'o, coˇ moˍ diꞈ aꞈ chiˇ nyi a nyi mehˍ. Moˍ diꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ huiˉ nehˬ awˬ pa awˬ yaˇ ha lehˬ chehˇ ve pyawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ nyi taˍ laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ nyi chehˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui moˍ diꞈ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ e nyi taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ yaˇ paˍ chi k'awꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma dawˇ ve chi hpiˆ e lawˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ chi uiˍ jaˇ-oˬ ve kaꞈ, yaˇ nehˬ hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ, Yaˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ ve chaw, yaˇ ehˉ hpehꞈ ve nyi ma cawˬ ve maˇ biˇ ve, maˇ biˇ ve maˇ hk'eu ve, yaˇ tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Yaˇ paˍ chi awˬ i htaˇ mehˆ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ hpehꞈ la htaˇ awˬ e ve mehˆ shiˍ htaꞈ g'a keu leh mehˆ mawˬ la ve htaꞈ pa taw, hk'a peuˬ a yawˇ awˬ pon awˬ suhˉ hpehꞈ leh, yawˇ mawˬ la htaˇ yawˇ dawˇ mawˬ haˉ ve awˬ ceuˬ leh awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chehˇ maˇ g'a leh pyawˬ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve chi htaꞈ shaꞈ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve awˬ teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve awˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve hk'e, leuˉ leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui na g'a ve awˬ ceuˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'e peu daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaꞈ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 9 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve lehˬ maˇ biˇ sheˍ, ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn ngaˬ hui bon maˍ ve, G'uiˬsha geh hpehꞈ chehˇ a ve awˬ ceuˬ a shuˍ k'o, maˇ biˇ k'oˆ ve, Laˇ hoˍ hkawˇ g'a k'o mehˆ hk'eˇ hk'e yoˬ k'oˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ ca k'awꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ meuˇ meuˇ biˇ la chehˇ ve k'oˆ ve naˉ, biˇ a laˇ gaˬ k'o chi teˇ hkui maˇ biˇ k'oˆ ve chi oˇ chi hk'e ceh maˇ heˆ law k'oˆ ve chi k'awꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ k'o, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ tawˇ yaw ve, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ nyi ma cawˬ ve leh yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ dawˇ nyi ve, yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, yaˇ ehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ baˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, co ha hpawˇ lo uiˍ la ve kaꞈ chi hk'e yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'o, yaˇ ehˉ htaˇ k'o yaˇ ehˉ nyi mawˬ kuiˬ, yaˇ ehˉ shiˍ ve, yaˇ ehˉ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ uiˍ a laˇ k'o, yaˇ ehˉ hk'e ve taˇ heꞈ hk'a peuˬ chi maˇ heˆ law k'oˆ ve chi, yaˇ ehˉ htaˇ nyi mawˬ a ve leh mawˇ la htaˇ nyi mawˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chi, co ha hpawˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ maˇ kehˬ daꞈ ve mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi chehˇ ve hk'e yoˬ ceˇ. Vawꞈ vaꞈ ve maˇ kehˬ ve hpui hpawꞈ ve hk'a lehˬ nyi maˇ pawˍ ve ha pa g'euˆ awˬ hk'aw lo liꞈ g'aw maˇ g'a ve hk'e le ngaˬ hui nyi a ve, maˇ cawˬ laˇ k'o cawˬ ve, maˇ mawˬ laˇ k'o mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ kehˬ, hk'aˬ hk'e naˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ gaˬ k'o mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Oˬ, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ ve k'oˆ laˇ gaˬ k'o chi hpfuhˇ k'ai oˬ ve, oˇ ngaˬ dawˇ ve hk'e maˇ heˆ law, ngaˬ shiˍ ve hk'e ceh maˇ heˆ law, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi beuꞈ ngaˬ hk'a biˇ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e oˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hk'a biˇ shiˍ la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ a ve k'oˆ ve chi maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ ve chi biˇ jaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ laˇ k'o, oˇ ngaˬ hui shiˍ a ve chi yaˇ ehˉ htaˇ hk'e le law. Oˇ ngaˬ hui shiˍ a ve chi maˇ biˇ sheˍ law, teˇ hkui shiˍ ve biˇ jaˇ law k'oˆ ve chi shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw teˇ hkui ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ mawˬ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ k'oˆ a ve hk'e ceh hpehꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve pa taw k'oˆ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na mawˬ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na gaˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve leh awˬ tehˬ awˬ na mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la teˇ nyi gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o leuˉ leh anˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi ngaˬ hui anˇ jaˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh chehˇ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yawˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ kaꞈ maˇ taˍ, a yiˇ kaꞈ maˇ taˍ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ G'uiˬsha geh chehˇ laˇ ve mawˬ k'o, nawˬ cheˇ k'ai tuˬ ceˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 neˇ, 1 ka neˇ 23 awˬ hk'aw lo, paw sha paˍ sha hteˇ lonˉ lehˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh nyi taˆ piˇ a htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a peu lo Laˍzaˍruˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ cheˇ k'ai ve, oˇ htawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve chaw chaw haˍ chaw behˍ, ngaˬ caˇ sheˆ ve caˇ ceˇ dawˬ ceˇ ceh kaꞈ hpuiˇ geh teˇ geh g'awˆ caˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ gaˬ e ve lehˬ, cheˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve, ngaˬ hui maˇ yonˍ ve, ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve cawˬ ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ g'a taˍ pehˆ tuˬ, maˇ g'a taˍ i tuˬ, maˇ g'a shawˍ baˬ tuˬ, maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ, a yeˇ uiˍ a mehˍ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ nuˇ kaˬ lo G'uiˬsha geh yawˇ hui chehˇ a leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ moꞈ naˆ awˬ hk'aw lo ca chehˇ puiˉ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi pa taw chaw yaˇ k'oˆ ve chi a shu htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shawˍ baˬ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ha k'aˉ piˇ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ henˇ yuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a mawˬ k'o, cheˇ k'awꞈ k'ai tuˬ ve. Ngaˬ hui awˬ to puiˉ teˇ k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ e ve k'oˆ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve co ha htaiˍ k'awꞈ ve g'a tuˬ bon maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ anˇ tuˬ te laˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ k'ai le maˇ mawˬ ve aˬ. Oˇ htaˇ gaˬ k'o cheˇ k'ai tuˬ yoˬ. anˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ, Maˍkuˆ liꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 21 maˬ k'o, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le mvuhˇ naw ma lo g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ? Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh kanˇ paˆ, g'aꞈ k'oˬ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, chaw maˇ maˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ ce. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ chehˇ ve k'o le, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'e hk'e k'oˆ piˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui anˇ tuˬ ve naˉ, oˇ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ sheh k'ai laˇ ve, a lo bon maˍ puiˉ jaˇ ve, anˇ tuˬ te puiˉ jaˇ ve, chaw naˬ kaꞈ gu na-e ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ ve leh, chi hk'e anˇ tuˬ ceˇ ngaˬ hui teˇ nyi gaˬ k'o, a yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh nyi ma hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. K'o, oˇ hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chaw pa sheˍ oˇ pa sheˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ meuꞈ leh awˬ maˇ caˍ laˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ leh maˇ tawˆ laˇ ve, naˬ htaˇ maˇ ca nyi la ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ htaˇ maˇ feuˉ laˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ ca nyi la ve, hk'aˬ htaˆ le Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ leh laꞈ mehˍ paˉ lo chehˇ ve aˉ cheꞈ teˇ moˍ chi awˬ Jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve leh ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ nyi piˇ, maˇ ga piˇ, maˇ te piˇ taˉ k'o, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ nawˇ gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ moˬ naˆ awˬ hk'aw chehˇ k'o, oˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ hehˉ dawˬ ve maˇ gaˬ law vaˬ. Htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 10, ka naˉ 13, 16 k'o, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ Hkawˇraˍzenˍ venˇ Behˇzehˇdaˆ venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ piˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ te ve hk'e k'o, venˇbaˆ oˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, nawˬ hui awˬ venˇbaˆ yaˇ ve, nawˬ hui awˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Ngaˬ anˇ tuˬ te ve kaꞈ nawˬ hui maˇ yonˍ. Leuˉ leh Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon tcuhˉ peuˬ hk'e le hpehꞈ ve, hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve hk'aw gaˬ tuˬ ve le. Moˬ naˆ hoꞈ hk'aw gaˬ tuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh mawˬ htaˇ anˇ jaˇ tuˬ ve teˇ maˬ cawˬ. Htoꞈ ma le. Ngaˬ hui dawˇ law a ve, ngaˬ hui ve taˍ uiˍ jaˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ chehˇ a laˇ ve, oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o, cheˇ k'ai tuˬ ceˇ nawˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ha lehˬ jaˇ tuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ to peu G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ laˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ-oˬ leh G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ k'o hk'a maˇ ha lehˬ tuˬ le. G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ-oˬ k'o lehˬ, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ bon yehˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˉ kehˬ jaˇ ve htaꞈ naꞈ mawˬ leh anˇ jaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkeˍruˇbeˍ kaꞈ choˬ hpawˇ oˇ hpawˇ poˬ leh daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ k'o, hk'a maˇ pyawˬ jaˇ tuˬ le. Oˇ ve chaw mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, ca dawˇ mawˬ ve hk'e ceh yoˬ. Maˇ shiˍ biˇ, maˇ maˍ biˇ, maˇ kehˬ ve mehˆ g'uˇ hk'aw ngaˬ hui nyi chehˇ ve hk'e hpehꞈ kaꞈ, teˇ nyi gaˬ k'o, mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui mawˬ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ mawˬ taˍ ve leh awˬ tehˬ awˬ na ve chi maˇ caˉ daꞈ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ leh G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Paw sha paˍ hk'e le chiˇ jaˇ kuiˬ tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh, Laˍzaˍruˆ htaꞈ g'a chiˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ sha laꞈ mehˍ k'awꞈ fuiˍ pehꞈ laˇ htaˇ, laꞈ mehˍ paˉ lo fuiˍ teh laˇ leh, nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ gu taˍ ve ciˍ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw gaˬ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon, i jaˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ cuˇ leh ga piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha ve kanˉ te htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ hui ve sheˍ liꞈ, ngaˬ hui ve hpu shi g'a tuˬ awˬ pon, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-a. Oˇ hk'e maˇ cawˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ hpiˆ laˇ. Chi pa taw chehˇ kuiˬ maˇ g'a hpiˆ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ mawˬ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ leuˉ leh anˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ hla deh laˇ ve, nyi laˇ ga laˇ ve, dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw ponˬ laˇ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aw g'aˇ piˇ laˇ ve, k'ai maˇ gaˬ kuiˬ hk'aw sheh ponˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ suhˍ iˉ coˇ caˇ leh bon lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ naꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, Zoom awˬ hk'aw bon lawˬ ve, online awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, bon g'a lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le, G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'e g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te tuˬ awˬ pon gu taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ leh, awˬ ha hpu kanˇ paˆ kaꞈ piˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a tanˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh hk'a lawˬ hk'a hkawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a piˇ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve bon naꞈ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˬ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chiˇ aꞈ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇ hpfuhˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hk'a dawˇ tuˬ hk'a peu-eˬ, nyi ma luˬ tuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, hk'a dawˇ ve awˬ hkuˇ cawˬ, ngaˬ ve nyi ma maˇ luˬ, yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ, ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Mvuhˇ haw uiˍ ve htaꞈ, uiˍ ve htaꞈ ngaˬ yaꞈ k'oˆ, yawˇ ve ha pehˇ hk'aw, ha pehˇ hk'aw k'awꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ te ngaˬ tiꞈ hpehꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ. Yawˇ ve awˬ ha hpu dawˇ sha laˇ chehˇ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a bawˬ, awˬ laꞈ awˬ shaˍ hpehꞈ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ, ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Mvuhˇ haw uiˍ ve htaꞈ, uiˍ ve htaꞈ ngaˬ yaꞈ k'oˆ, yawˇ ve ha pehˇ hk'aw, ha pehˇ hk'aw k'awꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ te ngaˬ tiꞈ hpehꞈ htawˇ,